Tere kõigile ka minu poolt. Ja tahan teile rääkida täna natukene loota kasvupeetusest. Et kõigepealt, mis on üldse kasvupeetus? See on siis olukord, kui loode ei saa saavutada oma geneetiliselt determineeritud potentsiaalset kaalu. Ja seda keskmiselt esineb umbes 10% populatsioonist ja kirjanduses kasutatakse selle kohta väga palju erinevaid termineid, kas kasvupeetus, hypotroofia, kas on loote kasvupeetus, kas see on üsasisene kasvupeetus või retardatsioon või on siis lihtsalt liiga väike oma gestatsiooni ajakohta. Et miks on oluline siis seda kasvupeetust ennustada ja ennetada, aga ikka selle tõttu, et sellega kaasneb suurem perinataalne haigestumine ja suremus. Ja ennustamise eesmärgiks olekski siis õigel ajal tuvastada see kasvupeetus, sekkuda ja sellega vähendada suremust. Et kirjanduse andmetel on peale 37. rasedusnädalat siis tuvastamata kasvupeetuse korral kuni 8-kordne risk surnult sünniks. Ja hästi oluline, millest saab kõik aluse, on anamnees, et tunda riskifaktoreid. Kasvupeetuse kordumise risk järgmise raseduse puhul on ligikaudu 25%. Ja kasvupeetus ise siis on hästi heterogeenne sündroom, et tal on väga palju erinevaid riskifaktoreid ja põhjuseid ja jagatakse nad siis kõigepealt emapoolsed, kus on oluline siis mitmes sünnitus emal on ekstreemsed ema vanusegruppid, millisest rahvusest või rassist ema on, et kas on IVF-rasedusega tegemist, kas naisel on emaka väärarendeid, et on millisesse sotsiaalsesse gruppide kuulub, et kas võib olla tegemist alatoitumisega, millised on tema toitumisharjumused, sest ka need mõjutavad loote kasvu, et tema treeningud on olulised, et on välja toodud ka väga rohkelt treenivatel naistel loote kasvupeetust. Ja kas tal on eelmiste rasedustega olnud kasvupeetusega loodet ja üliolulised on ema kaasuvad üldhaigused, nagu näiteks kõrgvererõhutõbi, diabeet, süsteemsed sidekoja haigused, erutamatoosne luupus, kõik võimalikud kroonilised neeruhaigused, et suur osa soolehaigusi, mis on seotud siis ainete puuduliku imendumisega. Isad on vahes lapse osas, et nende poolt on riskifaktoriteks ainult isa teada olev madal sünnikaal. Lootepoolsetest faktoritest siis on välja toodud naissugu, kuni 20% võib olla siis kromosoomi anomaaliatega tegemist. See diagnostika on tänapäeval esimeses trimestris meil väga heal tasemel, et erinevad geneetilised sündroomid, kongenitaalsed malformatsioonid ja kuni 10% mängib kaasa emakasisene infektsioon, et siin on siis selle kasvupeetuse puhul määratakse siis nende nimetatud torch-analüüse, kus on sellised infektsioonid nagu tsütomegaloviirus, toksoplasmoos, rubella, aga samamoodi ka süüfilis, HIV-viirus. Ja mitmikrasedus, et 3% siis loodetest on seal ohustatud väiksemast kasvust. Platsentapoolsed põhjused ja riskifaktorid on kõik platsenta arenguhäired, platsenta patoloogilised kinnitumised, et emavaskulaarne patoloogia, ehk siis platsenta hematoomid, infarktid, lootevaskulaarne patoloogia, mis hõlmab siis nabaväedi patoloogiat, kas on tegemist ülekeerdumisega, tõeliste sõlmedega, nabaväedi valekinnitusega, ühe naba arteriga, mis võib esinedes kuni 25%. Kõik põletikulised muutused platsentas samamoodi, plus siis mosaiiksused. Ja kuni 60% tegelikult me räägime, et võimalikud riskifaktorid on keskkondlikud. Et number 1 ja 2 on narkomaania ja suitsetamine. Siis suurtel kõrgustel hüpoksiatingimustes elavad rasedad, kiiritus, teratogeenid, et välja toodud siis varfariin, epilepsiaravimid näiteks ja metotreksaat. Et kasvupeetuse ennustamine, et miks see oluline on? 90% kasvupeetustega loodetest, mis on alla 5%, sünnib tegelikult peale 37. nädalat ja 10% enne 37. Ja siin siis veel kord rõhutan, et anamnees nende riskifaktorite teadmine, tundmine, nende teada saamine rasedalt on ülioluline. Teiseks on emakapõhja kõrgus, ainus alati ja kergelt kätte saadav meetod. Ta kahjuks ei ole väga tundlik ega spetsiifiline, et keskmiselt 30% on siis võimalik korraliku funduse mõõtmisega seda kasvupeetust diagnoosida. On tehtud mitte randomiseeritud uuringuid, kus et on rõhutatud, et väga oluline oleks siis seda emakapõhja kõrgust kindlasti graafikusse märkida,
et siis võib kuni 20% lisaks saada seda diagnostikat. Ja kindlasti graafik peab olema kohandatud ema antropoloogiliste näitajatega. Ja kolmas meie kõige suurem abimees on siis ultraheli, kus me määrame lootebiomeetriat, looteveindeksit, erinevaid Doppleruuringuid ja lootebiofüüsilist profiili. Ja kasvupeetuse ennustamine on ikka väga kuum teema nii-öelda ja on tehtud siis mitmeid uuringuid ja on püütud siis ennustada seda kasvupeetust, kui kombineerida erinevaid emapoolseid faktoreid, loote oletatavat massi, emakarterite pulsatiivsusindeksit, keskmist arteriaalset vererõhku, loote või platsenta kasvufaktorit ja tyrosinkinaas 1 sarnast faktori seerumi taset. Ja selle skriiningut niimoodi kombineerides on siis tegelikult võimalik tuvastada suurem osa rasedaid, kes sünnitavad kasvupeetusega looteid. Ja mis on nendest uuringutest välja toodud, et tegelikult see skriining, mida varasemalt seda teha, seda suurem on tema tõenäosus ennustada seda kasvupeetust. Mida suurem on kasvupeetus, seda suurem on skriiningu ennustusväärtus. Ja ongi välja pakutud, et tegelikult see oleks siis järgmine samm selles loote diagnostikas, et 19-24 nädalat, et võiks need rasedad samamoodi nagu esimeses trimestris jagada gruppideks ja sealt edasi siis otsustada, et kui ta kuulub väga kõrge riskigruppi, et siis võiks seda ultrahelis uurimist alustada juba 26. nädalast ja vastavalt siis riskifaktorite suurusele olemasolule siis pakkuda erinevaid suurusi välja, et osadele siis 32. nädalast, osadele 36. nädalast. Et kuna mitmeid riskifaktoreid me ei saa muuta, siis siiski osasid neist saab mõjutada. Ja on eraldi välja toodud, et suitsetamine on üks see, mis on tõesti, et kasu selle loobumisest on nähtav igas raseduse suuruses. Et 2014 Eesti sünniregistri andmetel on 6,1% rasedates suitsetav raseduse ajal. Siis erinevad dieedialased nõustamised ja madalas doosis aspiriin. Ehk siis kasvupeetust ju põhjustab kõik, mis häirib uteroplatsentaarset vereringet. Ja esimeses trimestris me skriinime edukalt naisi, kellel on risk preeklampsiaks ja kasutame siis nende puhul madalas doosis aspiriini. Seda siis juba 12. rasedusnädalast kuni 36. rasedusnädalani. Ja väga kõrge riskiga rasedatel võib kasu olla ka madalmolekulaarsest heparinist. Millal on siis loode liiga väike? Et ultrahelis lootebiomeetriat tehes määrame me siis loote oletatavat massi ja teine oluline mõõt siin, mis hakkab mängima, on kõhu ümbermõõt, sest hypotroofilised looted hakkavad siis kannatama. Ja mõlemad, nii loote oletatav mass kui kõhu ümbermõõt peaksid jääma kaalukõveral alla 10% ja kaalu mahajäämus võiks olla 3-4 nädalat siis tema gestatsiooni vanusest. Nüüd tuleks alati endale selgeks teha, et kas antud lootel ikka on kasvupeetus, et isegi kui me need mõõdud väiksemad saame, et arutleda, et mis on siis antud loote kasvupotentsiaal, et arvestada siin ema kasvu, sünnikaalu, ema rassi, rahvust, et mõelda kõigi riskifaktorite peale ja tuleks täpsustada, et mis on siis tegelikult selle raseduse puhuselt õige gestatsiooniaeg, et tihti peale, kui see menstruaalsükkel ei ole kõige regulaarsem, ja tuleb meil vahe ultraheli järgi, siis oleks mõtekas aluseks võtta esimese trimestri ultraheli uuring ja kui rase on hiljem arvele tulnud, siis lähtuda ikka piiparietaal diameetrist. Kui me nüüd oleme endale siis selgeks teinud, et see loode meil on kasvupeetusega, siis edasi tuleks selgida loote seisundit. Et selleks siis hinnatakse, et naised ise saavad jälgida loote liigutusi, et tehakse KTG-uuringuid ja määratakse loote biofüüsilist profiili, kus me kombineerime siis ultraheli uuringu KTG-ga. Ja varase kasvupeetuse puhul siis olulised on Doppleruuringud ja kõige nii-öelda informatiivsem ja varasem marker on siis cerebroplatsentaarne suhe, mida saab siis määrata kahe Doppleri suhtestamisel. Ja edasi siis, kui sageli seda loote seisundit peaks hindama, et ühekordse uuringu alusel seda on väga raske öelda. Tavaliselt loote kasvudünaamikat saab määrata siis kahenädalase intervalliga ja kindlasti siin samamoodi, et märgi andmed graafikusse, seda teevad juba ultraheli aparaadid meil. Ja loote heaolu uuringud siis see sagedus
sõltub väga sellest hetkesituatsioonist, kas see on üks kaks korda kuus või vahest isegi üks kord päevas. Ja 2014 siis me Ida-Tallinna Kesk-Tallinna naistekliinikus tegime siis tagantjärgi seiret oma väikese kaaluliste loodete suhtes ja oli meil sünnitu siis aastas 3875 ja neist sündis 112 hüpotroofilist last. Nende hulgas siis 8 paari kaksikuid. Ja 75 last olid siis kaalukõveral alla 5% ja 37 last alla 10%. Analüüsisime põhjalikumalt 92 juhtu ja sellest 92 siis 54 oli kasvudiabeetus diagnoositud ilusti enne sündi ja 38 juhul sünnijärgselt. Ja siin mõned näited, mis meil nagu segas seda diagnoosimist või mis pärast enda jaoks välja tõime, et ühel juhul 40. nädala sünnitus tegelikult tuli tagantjärgi välja, et siin oli segadusgestatsiooni ajaga kuni 3 nädalat. Ja siis 2 juhust olid, mis tulid lihtsalt ägeda enneaegse sünnitusega, et ei olnud seal võimalik enam sünnieelset diagnostikat teha. Kuigi kui me nüüd mõtestada selle kombineeritud screeningu peale, siis 31 nädalat diagnoosidega Z21 narkomaani armiga emakas, et riskifaktoreid on hulgi ja kui me oleks teda screenind näiteks 26. nädalas, siis me oleks võinud selle välja peilida. 16 rasedat, kes olid normaalsed rasedat, kes oli jälgitud siis tavapärase skeemi järgi, ehk nende viimane ultraheli oli 20. nädalal, mis oli korras, et need tulid siis ka sünnijärgselt see diagnoos välja. Ja 18 juhtu siis, mis väärisid meie erilist tähelepanu, olid need naised, kellel tegelikult rasedusaegselt oli üks ultraheli tehtud suuruses 33-38 nädalat, aga hüpotroofia jäi kahjuks diagnoosimata. Ja nüüd siis mõned positiivsed näited ja mõned negatiivsed, et ultraheli, kui on hea looteasend ja spetsialisti piisav kogemus, siis tegelikult on enamusel võimalik seda looteolvatatavat massi väga täpselt määrata. Ja üks näide siis, kui täiesti normaalselt kulgend rasedus, anamnes puhas, ehk siis riskifaktoreid siin mingeid välja ei tulnud, ja emamand suunab 36. nädalal ultrahelisse, kuna ta on kenasti fundust jälginud ja funduse kasv on ebapiisav. Ja diagnoositaksegi siis ultrahelil loode, kes on kaalukõveral alla 3%, selle peale on sünnitus indutseeritud, ja 37. nädalal sünnib laps kaaluga 2,370 kg ja kaalukõveral alla 10%. Järgmine situatsioon on siis eelnevalt räägitud, et 36. nädalal, mis on rutiinne ultrahelisskänn gestatsioonidiabeediga rasedatele, et antud rase on insuliinravil, suunatud on ta siis ultrahelisse kaaluprognoosiks ja otsides küll suurt kaalu, et on leitud hoopis väike kaal, nii et on samamoodi see sünnitus indutseeritud ja 37. nädalal sünnitab ta hüpotroofilise lapse. Kolmas juhus on 33 nädalat, kes on suunatud ultrahelisse, seal küll täpselt tagantjärgi nüüd see diagnoos ei selgunud ja on diagnoositud tal siis väga hüpotroofiline loode kaalukõverel alla 5%, kuna rasedus on väike, siis tehtud lootekopsud ettevalmistus ja tuharseisu tõttu lahendatud see keisrilõikega. Siin kaasuvana ultrahelis oli muidugi ka oligohüdramnion ja nabaväedi dopleri muutused. Ja siis 34. nädalal sünnib laps kaaluga 1,570 kg. Ja diagnoosimata juhud mõned, et üks rase siis, kes on 42. nädalal suunatud meile looted stressi tõttu, et tal vastuvõttus on tehtud küll ultraheli ja on doppler näitud, aga ka määramata on jäetud loote kaal ja sünnitusel siis üllatus sünnib meile väga hüpotroofiline laps 2,524 kg, ehk siis alla 1% kaalukõveral. Siis on üks 36 nädalat, kes on suunatud ultrahelisse oma riskifaktorite tõttu, kuna tal on armiga emakas myomektoomia järgne, tal on IVF rasedus ja platsenta madal kinnitus eelnevalt olnud. Ultrahelis saadakse normaalse kaaluga laps ja sünnitus käivitub spontaanselt 37. nädalal ja siis sünnib hüpotroofiline loode 2,266 kg kaalukõveral alla 10%. Ja viimane näide on siis, kus rasedal isegi 34. nädalal on diagnoositud kasvupeetus, ehk siis on tal loode alla 10% ja jäetute jälgimisele ja 2 nädala pärast korduval kaaludünaamikal on leitud, et see loode on normaalne 50% peal. Ja jäetud siis naine edasise tähelepanuta,
ja sünnitab ta 42. nädalal sügavalt hüpotroofilise loote kaaluga 2,680 kg. Ja kokkuvõtteks, rasedust jälgides, alati kahtlusta kaalupeetust, võtta anamnees, vaata esimese trimestri biokeemilis-sonograafilisi markereid. Ja sellisele rasedale, kellel need riskifaktorid on olemas, koosta individuaalne plaan. Kui loode on ultrahelis väiksem, siis jälgida tuleks painlikult, et tuleks leida tasakaal riskide vahel, enneaegsus versus süvenevast kasvupeetusest tingitud terviseprobleemid ja sünnitab perinataalkeskuses. Tänan teid kuulamast! Thank you.